Amasapen in, nikho pha eimusah uva i Pau Pathen loupina chang hen lang. Lhagao ankong sohkhom thei dinga, damna le phat pha eipeh uva i Pau Pathen loupina chang hen lang. Palm Sunday thupi jat chom chom um jongle, tuni phatna ina ngaikhom diu le ikihoulim khom diuva kahin deisah thupi chu, Jesun houin asuhtheng ti hi ina seikhom diuvin ideisah uvin ahi. Pathen thutheng hin simdoh kate, Matthew bung 21, chang 12 a pat a 15 chan hi kahin sim ding ahi. Jesun houin asuhtheng. Chuin Jesu houin a alut in, houin sunga thil joh ho le thil cho ho abonchan anodoh in, chule sumlheng ho dokhang le vakhu joh ho touna chu alekhup peh in ajah uva, Ka in chu taona in kiti ding ahi, tin akisun e. Ahin nanghon gucha michom kokhuh in nasem tauve, ati. Chuin houin a chun mitcho le elbai ho ahung un, aman amaho chu aboldam in ahi. I Pau Pathen in athutheng isimdoh ho phatthei eibohpeh tauhen. Tuni khoa iseinom pen u chu, Jesun houin asuhtheng. Houin asuhtheng thu isei jeh uvin, houin umdan thu neokhat seileu hen. Jerusalem, chuche laiya Jerusalem houin umdan chu, dan li, dan khatna, dan nina, dan thumna, dan lina tin akihom khan in. Adan khatna hi Gentile Court akitin. Hilai muna hi Juda mi, Gentile mi aboncha lut thei. Hilai mun hi ahi, amahon kiveina muna Jesu in vakhu joh ho, dokhang ho alekhupna mun, kalbal abolnau mun chu hilai mun hi ahi. Anina hin, adan nina hi Court of Women akitin. Hiche dan nina hi hile, Gentile mi lut thei talou, Juda mi, Israel mi ho bouseh lut thei uva aumkhomna mun chu ahin. Adan thumna hi ahile, Court of Israel akitin. Court of Israel mun hi Israel mipite hon Pathen ahounau mun chu ahi. Lai muna hi Israel ten Pathen ahounau, tulai paova isei dinga hile, houin sung, Pathen chate, Pathen miten Pathen thu angainau le ahoukhomna mun chu ahi. Alina le achaina ahin, Priestly Court akitin. Hichelai mun hi kum khat sunga kithoidam nikho bou le thempu chungnung lut thei bep. Hilai a hi midang lut thei talou ahi. Tulai paova sei dingin pulpit, houin sunga kona chu atheng chungnung mun, pulpit mun tia lah thei ahi. Hiche houin hi Jesu in adan khatna, adan nina, adan thumna, adan lina abonin asutheng in ahi. Vakhu joh ho le sumlheh ho, hiche hi ipi ham? Angaina monga chu Israel ten ahiloule Kalchuh Kut kumseh a ana man jiuva, hiche Kalchuh Kut manga hung ho chun hiche temple tax apeh u ngai ahi. Temple tax apehna diuva chu paisa ngai ahi. Hiche paisa chu foreign paisa kipe theilou ahi. Foreign paisa kiti chu milim aum jeh a chu, hiche milim um paisa chu Jerusalem a kipe theilou. Hijeh a chu sum chu lheh ngai ahi. Foreign paisa chu Israel paisa shekel toh alheh uva. Hiche shekel a kona chu thil, temple a kithoina a tha ding gancha, vakhu, kelngoi, bong kiti ho chu achoh jiu ahi. Ibola vakhu ho, kelngoi ho, bong ho chu choh ngai ham iti ahile, gamla tah a kona hung ho chun bong ahin kai thei pouvin, kelngoi ahin kai thei pouvin, vapal, vakhu ahin kipoh thei pouvin, amuna choh ding, choh thei dinga chu, amuna chu hiche chu kijoh ahi. Hiche ho hi, hichan kibol hi, alangkhat chun ahoimo pon, aphamo pon ahi. Ahinla, hilai muna Jesu in, ka in chu taona in kiti ding ahi, nahon gucha michom in in nasem tauve ati pen hi, ipi aseina ham iti ahile, asunga thil joh ho chule thempu pipu ho hi kijou kap uva, sum holna anei u ahitai. Ipi iti dana sum ahol uvem iti ahile, gancha ahung kitoh ding ho chu thempu hon check abol diu. Check abol uva thempu hon pha asah ho chu houin a dinga kijang thei ding ti ahin. Hijeh a chu athil joh ho chule thempu ho chu kithukop uva, thempu hon pha asah cha chau chu Houin a kilhanna, kithoina man thei ding ahi jeh a chu, thempu ho natoh, hou lamkai ho natoh, amaho in sumholna anei pau chu Jesun hiche chu amu a, hiche a chu, ka in hi taona in kiti ding ahi, gucha micham in ana sem tauve tia, houin asuhthengna, alunghan a, dokhang ho alekhom a, vapal, vakhojoh ho aman, hitia aphoh a asosal chu, hiche pen chu ahi ti chu isei nom uvin ahi. Kilhaina gancha chu thempu hon, amaho a ajohsah uva, amaho a joh ho chu aphai atiuva, midang a alahpeh lou. Hiche sumkolveina anei pau chu Jesun ama ahi. Hiche chu houin umdan ahi. Chule tulai a eiho dinmun a sei dingin, houin kiti hi ipi ham? Houbung kiti amin, houin kiti amin. Houbung ahile, keima hi houbung kahi. Jesu Christa in cross a athisan a achohdoh. Jesu Christa hi cross a hung thi, Jesu Christa hi ka huhhingpu le ka lengpan kakisan tai tia tulai pau a mi pengthah ho hi houbung ahiuve. Hiche mi pengthah ho, amiho in Pathen ahoukhom nau, Pathen a ataokhom nau, maicham kisemkhomna mun hi houin kiti ahi. Jesu hin houbung jong, houin jong ani a suhtheng ahi. Hijeh chun tulai a hi houin hi iti iman uvem? Jesu in ahung lut in kalbal bolna mun tiutin hicheho chu asuhtheng jouvin, houin a chun alut in, temple a alut in, hichea chun mitcho, elbai tampi ahung un, Jesun aboldom in ahi. Nidanga chu, phat danga chu, hiche houin chu kiveina mun ana soh ta, agenthei ho dinga jong lungmonna hitalou, adamlou ho dinga jong damna mun hitalou, akingaise ho dinga jong lungmon le lhamonna, chamna, kipana muna mun hitalou. Ahinla Jesu in ahin suhtheng a, Jesu amatah chu houin a ahung phat chun, damlou tampin adampi tauve, iti imu nom in. Tunin jong, eiho, ihouin u hi, sopite ho, ipi ham tile, houin kiti hi lhagao an nehna mun ahi. Lhagao a gilkel ho, lhagao a dangchah hon, lhagao a neh akijonna ding mun ahi. Pathen thangvahna ding mun ahi. Pathen koma kilhandohna ding mun ahi. Lhagao a damlou ho damna ding mun. Lhagao a damlou ho, tahsa damlou ho damna ding mun. Houin kiti hi damna ding mun ahi. Chule adeh deh a pulpit. Jesu chun houin temple chu adan lina geiya asuhtheng chu ipi ham tile, adan lina chu thempu ho mun ahi. Thempu chungnung mun ahin. Tunia jong hi houin sung um jongle, adeh a pulpit kiti hi, ipi ham pulpit? Pul itile kai, pit tile kotong tina ahin. Kotong sunga um khat chu ama le ama keldoh thei talou. Kotonga khilha khat chu ama thahatna le ama ki-engbolna le kigimbolna a kona chu kaidoh thei talou ho chu, keldoh joulou ho chu, mi khat in kaidoh ngai ahi. Hiche jeh a chu houin kiti pulpit kiti hi, ipi a iti man ding ham tile, Jerusalem pulpit, Jerusalem temple asungnung priestly court chu thempu hon ana man khel lou chu Jesun asuhdih nom banga chu. Tunia jong hi i pulpit u hi tahsa thu thil chemchem, thil jat chom chom seina iman u le, eiho jong thempu pipu ho ibah diu ahin. I pulpit u hi Pathen thu hing seina ding, lhagao a boina nei hon aboinau kisuhlhapna ding mun, adamlou ho dinga taona kimanpeh a damna ding mun, lhagao a gilkel le dangchah hon lhagao a neh akimuna ding mun ahin. Hia chu lhagao a lhasam ho, geucha ho, ama hina a dingdoh jou talou ho kaidohna mun le kaidingna ding mun, hilai mun chu pulpit kiti ahi. Tunin i pulpit mandan pau jong hi ga geldoh kit le hon. Houbung mipite ho jouse, lamkai ho pulpit iti man uvem? Hiche i pulpit uva hi nalungnopmo na thu pou, nalunghan na thu pou, ahiloule houbung sunga koitobang ham khat chunga chungthu seina le thil jat chom chom seina naman a nahile, pulpit naman khel ahitai. Hiche chun houin nasuhboh ahi. Houin suhboh kiti chu houin hi thil anen um keu ahipon. Pulpit Pathen thu a jong hi isuhboh lou diu dei uvin ahi. Chule houin kiti, tahsa a kimu houin jong hi athen ngai ahi. Houin hi athen lou ahile, koima kitoh nom poi, hijeh a chu sum le pai leu leu a, chowkidar ikoi jiu ahi. Tunin jong hin, Pathen houin theng jong hin athen ngai e. Hijeh a tunia hi Jesu Jerusalem a ahung lutna Palm Sunday nia, aloupina toh ahung lut hi, Jerusalem houin sutheng dinga hung ahin. Tunin jong kasopite ho, houbung mi ho jousen, ihouin mandan u gelpha kit u hite. Chowkidar nun bench ho asuh thenga, tol ho ajut thenga, chule ijakai pulpit ima ajut theng bouseh hilou hilin, ahouin a kai ho kimang hon jong ihouin mandan pau hi ithah vet kit diuvin ikidei uvin ahi. Chule tuhin solchah Paul in Corinth mite koma hitin asei in ahi. Nangho Pathen intheng nahiuve. Koi hile Pathen intheng sumang a chu ama jong kisumang ding ahi. Houin tahtah hoilai ham? Kasei ta, houbung kiti amin, houin kiti amin. Houbung mi ho chu houin a kai ding ahin. Ahoubung mi ho jong eiho hi khatna ithin u ngai tai. Keima kathin masat angai in, aban le keiman Pathen kahouna mun jong chu athin ngai ahi ti hi solchah Paul mama in Second Corinth bung 7 a asei in. Muthei le muthei lou, sung le polam a ani a ithin u ngai e, ati in ahi. Ajeh chu thenna tailouvin koiman Pathen amu thei poi. Pathen houin sung hi Pathen loupi muna ding mun ahin. Ihouin u hi, hiche hi Pathen loupina, Pathen natohna, Lhagao Theng natohna jat tamtah muna ding mun ahin. Mitcho elbai hon adamlounauva kona adam uva, Pathen loupina amu bang uva chu, ihouin u hi Pathen loupina kimuna ding hin, ibola Pathen loupina imu theilou ham iti ahile, Pathen Lhagao acheng thei tapon ahi. Ibola Pathen Lhagao cheng theilou ham itile, atheng tapon ahi. Pathen chu atheng ahin, mun nena alut thei poi. Khatna a, thuseipa keima hi kathen angai e. Keima kathen lou le Pathen Lhagao in eivop lou ding ahitai. Pathen Lhagao in eivop lou a, eipol lou ahile, hoilai mun a ding katin sei jongleng, Pathen natoh lou ding ahi. Khatna a mi ithin u ngai ahi. Thenna tailouvin koiman Pathen amu thei poi tile, nang le kei jong thenna itobang thenna ham? Muthei le mumo. Mihem in amu theilou ho jong Pathen in amu. Mihem in amu thei ho geiya hi sung le po ani a then ngai e. Israel te thusim gave leu hen. Exodus bung 19 a, Sinai mol a Pathen in Mose jah a, namite thupi tan, ni thum jou le Sinai mol a kahung kumlhah ding ahi, hilai mun a chu ikimu diu ahi. Ahinla, a condition chu, ni thum sunga hi nakisuhtheng diu ahi. Ni thum sunga hi phattea nakisuhtheng diu, navon ho geiva nasuhtheng diu, numei le pasal jong namkhom lou diu, nupa ho jong. Ni thum lhin ni le keima Sinai a kahung ding ahi tin. Tahsa a, malai a Israel te khanglai jinga jong chu Pathen toh kimuna dinga hi kisuhtheng ngai ahi. Tulai tah a kageldoh khat chu, insung maicham jong isem jing uve, aphai, kipa um e. Houin a jong en ngol in taona imang jing uve, kipa um e. Ipi itile, Pathen loupina hi imu theilou ahidem ti kagel jing laiyin, latrine kiti, eima latrine jong khu, eima bouseh in iman latrine ahi vangin, aum le akitou nom pon ahi. Insung jeng jong khu, eima insung jong hi, polanga pat a ihunga, kotphunga, anena bu um le akimot lut pon ahi, akisutheng masan ahi. Hijeh chun Jesun jong Jerusalem houin hi asuhtheng ahi. Tunin jong Pathen loupina thei, Pathen loupi insung uva, ihoubung sung uva, Pathen loupina, Pathen natohna umna dinga, eima le insung ihoubung sung u hi isuhtheng diuvin ikitem uvin ahi. Achule Pathen hin musoh kei, hesoh kei, jasoh kei pa Pathen hin ipi i atile nataona kataona asan lou hidem? Achate taona sang lou kaham? Achate thumna ngai lou kaham? Eiho bang mi phalou tah ahiuva, ichate thilthum ipeh uva ahile, Pathen khutona dim, lungsetna dim Pathen in ibola nataona kataona asan lou ham iti ahile, sopite ho, namaicham sem Pathen in ahei, ajai, ahivang Pathen hin ahung lut thei pon ahi. Nalungsunga Pathen nakouvin, Pathen nakouna jal a Lhagao Theng ahung lut thei poi. Hijeh chun nalungsunga hin, natahsa chunga hin Lhagao Theng lut theilouna thil nen aumin ahi. Nansunga, Pathen in insunga dinga, chate a dinga, naneipu a ding, naneipi a dinga, insunga, inchen, louchen a dinga nataona Pathen in ajai. Asang thei poi, ibola ham Pathen chu nansunga alut thei pon ahi. Nansunga anen um jeh chun. Tuna nasemtun, nachonset nen bena navan chesut lhan. Ichonset be, chonset bena nen ho hi isutlhah uva, isuhtheng tokah uva, Lhagao Theng chun, Pathen Lhagao chu eiho toh chengkhom tahtah theilou ding ahi ti hi iseinom uvin ahi. Tulai mi tampin ama deidan dan in Bible interpret akibol in, ipi chu thenga, ipi chu thenglou ham ti jong akihe jou jai tapon. Anem pen a sei dinga neocha cha, khamna thei kiti ho, ju, khaini, kua, biri kiti ho. Hiche ho hin ipi asuhset ding ham? Hiche mihem sem, mihem thilsem ho hin, hiche ho hin Pathen thu toh ipi kitomona um am tin tulai hin mi tampin Bible hi ama deidan in kile gam tan. Ahinla tunin sopite ho, solchah Paul in Corinth ho koma hitin aseiyin ahi. Solchah Paul hi miching ahin, eiho pao a miching tah ahi jeh chun thu hi mi jouse hom in aseiyin. Aneng akah, khaini, biri, kua hiti ho sei hih jongle alhangpi in khamna thei bol, akibahpi bol. Aju, khaini, abiri ti hih jongle, Galatia bung 5 chang 21 na hin, chutobang adang dang bol ho jong kaseipeh masa nahiuve, vangam a lut lou ding ahi. Vangam nalah uva um e Jesun. Vangam nalah uva um e, Jesu hi ilah uva um thei ngai ahi. Jesu ilah uva um theilouna pa hi, thenna hinkho pa umlou jeh ahi. Pathen chu atheng ahin, aboh toh umkhom thei pon ahi. First Corinth bung 10 chang 31 na chu, Paul in Corinth ho neh le don thu a akiboi lai tauvin, milim houna, saneh lou thu, chule milim houna, neh le chah, neh le don thu a, houbung hi houbung khangtou, Corinth hi houbung khangtou ahi, pao hetlou jat jat tho, thilpeh lama jong khangtou, pao hetlou jong jat chom chom tho a, thilpeh, pao hetlou, lhagao thilpeh, got chom chom jong Corinth a hi adima um jing ahi. Lai lah a hin, houbung khangtou lah tiu tin tulai pauvin, ahin lai lai a hin, Paul in asei tan. Naneh u jongle, nadon u jongle, nabol jouseu chu Pathen loupina ding jingin bol un atin ahi. Tunin kasei jin, ju le sa, khaini, biri, kua kiti ho hi ichan geiya, Christian faith hi atoh kha am ti hi lai a konin sei kit leu hen. Nabol jouseu Pathen loupina ding jingin bol un atin. Ipi chu ibol le Pathen loupi a, Pathen loupina dinga kibol thei ho, kibol thei, Pathen loupina kimang thei kibol thei ho hi, hichea hi Pathen aum e tina ahi. Khaini naneh, anem pen a khaini hi anem pen seiu tin. Khaini naneh a chu khatna taona naman thei am? Kua naneh a chu taona naman thei am? Biri nachep a chu taona naman thei am? Taona phatah naman thei a? Pathen loupi kimuna kiti hi taona phatah kimang thei a? Hallelujah, Pathen loupina chang hen ti, kiti ho hi, hiti ho hi Pathen loupina, Pathen loupi phundohna thei ti. Neh le don tahtah, nabol jouseu Pathen loupina ding jingin bol un ti jeh a chu, ineh u jongle, idon u jongle, isei u jongle, ibol jouseu Pathen loupina dinga bol ding tina ahin. Taona kimanna thei ho hi, chai Pathen loupi ahi. Kasopite ho, houbung mipi ho jouse tunin, naneh nadon ho thah gel kit in, naneh nadon a chu Pathen loupina namuna am? Koiham ju don kona taona mang dinga? Koiham khaini neh kona taona mang dinga? Ipi atile bu neh kona taona naman a, cha don kona taona naman a, chule puri neh thei, thil jat chom chom neh ding kon le taona naman thei a, nisa kiti, nangin ima asepoi nati ho a chu taona naman thei lou ham? Taona naman thei lou a, naman thei louna thil ho chu Pathen loupina kilang tapoi. Pathen loupina kilah lou ahile, Satan loupina kilang ahitai ti igeldoh diuvin kadei in ahi. Seithem teitei hi. Seithem teitei poute. Hia chu Palm Sunday nikho a Jesu loupi tah a Jerusalem a hung hi thil dang ahipoi. Houin sutheng a hung hi. Tunin jong Palm Sunday iman lona pau hi, houin le houbung sutheng dinga Jesun eidei u ahi. Tunia natahsan, katahsan ahat theilouna hi anenam jeh ahi. Gari tol ho, petrol filter khu anen ahile gari lhai theilou ahi. Ajeh chu ipi ham itile, petrol sunga chu anen um tah jeh a chu, petrol chu ahi ding banga natoh thei talou chu. Eiho Pathen chate jong hi, Pathen tahsan chate, pengthah chate, Pathen mite jong hi, Pathen deilou, Pathen loupina kiphonna theilou ho hi, isung uva um teng ahile, hiche hi itahsan u hat tahtah joulou ahi. Tah chu kitahsan hat theilou. Lhai thei, oh chot chot, gari alhai a, oh chot chot, ding chot chot tobang ibah khu. Hiche khu asunga athenglou um ahi. I Christian hinkho, kilhai tahtah theilou, kiding tahtah theilou, kikih chot chot, ki-oh chot chot, hitobang hinkho iman uva ahile, nachunga chu athenglou um ahi ti seinom in ahi. Tunin sopite ho, thenna hinkho hi apoimo mama jing in ahi. Kataona sang Pathen, Pakai Pathen, kathum tengle ikim eipe jitai. Kalunga kagel lai jingin jong, nalunga nagel lai jinga jong Jesun ahe, ahinla Jesu toh, Pathen chu lhagao hija, lhagao chu atheng hija. Athengpa chu ahung lut theilou ahile, itaona pa hi pending a um jita chu. Tuna atamjo hi itaonau pending a um ahi. Ibol jouseu pending a um ahi. Ajeh ipi ham itile, thenna hinkho iman lou jeh u ahi. Tuna jong hi, ihinkho, i Christian hinkho uva, ilamjot theilou nau hi thenna hinkho neilou jeh u ahi. Thenna kiti chu, nisa kiu ahipoi, khamna thei kiu ahipoi, soma khat napeh jong. Soma khat jong hi, hoitah a lhakhat na ilo imu ho hi, soma khat kipe thei ahi. Taona kimang thei chu. Ahinla nehguh chahguh ho khu, akitao thei pon ahi. Atekhin nan, aneo pen a sei dingin tot tobang hijongle, Pakai, hiche paisa hi, lhakhat lhung keiya Ursalunga kakilo a, nangman neipeh service phatthei neibohna kona kamu ahin, Pakai, kalo a kona soma khat hiche ahi, ti ipeh pa khu, itaona thei pa khu, Pathen kipah ahi. Ahinla, taona jong kimang thei talou, imuna jong kisei thei talou, hiche ho khu aseina ahi. Soma khat peh thu a jong, taona phatah a naman thei a napeh chu, hiche chu atheng ahi. Chule, pasal le numei thu hijongle, ijakai a, gollhang ho jong, nungah ho jong, taona namanna thei nungah, taona namanna thei gollhang chu, hiche chu Pathen dei ahi. Taona kimanna theilou nungah, taona kimanna theilou gollhang, hitobang kilungset, nungah gollhang in a, dongma chungchang hijongle, taona toh thoh a, taona mang puma, taona mang puma dongma nanei thei chu, apha hin, taona kimang thei talou ho, aguh, aguh a, Pathen loupina kiphonna theilou ho, hitobang kilungset chu, kilungset ding hikit poi. Hia solchah Paul in, nabol jouseu, Pathen loupina ding jengin bol un atin. Jesu in Jerusalem temple chu adan khatna jong, adan nina jong, adan thumna jong, adan lina geiya abona asuhtheng banga chu, eiho jong, mina mu thei, mu theilou, ikam uva iseidoh ho hitahtah, ineh idon ho jouseu abonchakeiya sung le po. Hiche sung le po hi Pathen tahsan khat ihinauva, thenna hinkho imanna diuva. Tuni Palm Sunday thupi hi, Jesun Jerusalem asuhtheng banga hi, eiho jong hi, eiho jong, iumna mun u houin jong, insung jong hi kisutheng dingin eive ti seinom uvin ahi. Tu jingkah phat, tu sun phatna, tuni phatna, tu jan phatna sopite ho, iumna mun cheh uva, hiche Pathen thu ngai ho jouse het dinga kideisah u chu, Jesu Jerusalem a ahungna hi sangan chunga hung tou ahi. Sangan chu Matthew a imu chu ipi ham itile, sangan chu api toh kihen ahi. Api toh kihen ahi. Sangan chu akihen lai chansen Jesu atou pon ahi. Sangan chu aman seijui mi ni solin, Bethphage a che hon inlang, namasang lhona sangan pinu cha kihen ding ahi, Matthew dungjuiyin. Hiche sangan chu nagasut lhon ding, nakai lhon ding ahi. Koitobangin ahin doh ahile, Pakaiyin manna nom anei e, nati lhon ding ahi. Hilai muna kaga seinom chu, kasopite ho, Sangan tabang eiho ihiuve. Jesun namang nom e, Jesun nang jong namang nom in, kei jong imang nom in, atahsan chate jouse amang nom e, ahinla, sangan chu akihenna khao a kona akisut tokah se chun akimang pon ahi. Khao a kona ahung kisut lha a, ahin kai u chun Jesu chu sangan chunga ahung tou tan. Hiche chun miho chun sangan chunga Jesu ahung tou jeh chun hiche khanglai a chu sangan chunga hung tou kiti chu leng tina ahi. Hia chu leng a dinga ana welcome uva, Hosanna, Hosanna, David chapa, Pakai mina hung pa chu nunnom e, chungnung pena Hosanna tia asap u chu. Hichea chu Jesu chu sangan a hung tou ahi. Tuna jong Pathen loupina dingin, Pathen lenggam a dingin, Pathen thupha seiphong dingin, Pathen lenggam kehlitna dingin, Jesun nang le kei jong imang nom in ahi. Ahinla imanna thei dinga chu, sangan khao a kona akisut lham banga chu, eiho jong, nu banga nalha ngai, nao banga navop jing, chonset, nahen o, nahen chah, chonsetna kona chu nakilhat ngai in ahi. Tunia, sangan kihenna chu khaojang lentah ahipoi. Khaojang neocha, mihem kihenna hi khaojang lenlou ahi. Mukham lou neocha cha, mecha sanga jong neo jo jo a kihen kibou ahi. Ahinla, hiche chu kibot tan jou lou ahi. Hichea kona kilhep ngai ahi. Jesu Christa in cross a nang le kei chonset ahung lhep ahitai. Hiche chu nang Jesu Christa chu natahsan a nahile, Pathen Lhagao Theng thahat a, tulai Jesu in seijui teni asol banga chu, Pakai Jesun alhacha ho, pastor ho, evangelist ho, tuni tah jenga jong, hiche houbung a dinga, alhacha pu keima a kona ahin potsah athu hi, nangma chonsetna kona nahen o lhepna dinga ahin sol ahi. Seijui teni in sangan alhep banga chu, alhamlha dinga Pathen in ahin gon ahi ti gel u hitin. Ipi ham nahen o, soh banga nahen o, nahen chah, chonset khaojang chu ipi ham neocha ding ahi. Koitabang khat chu paisa a kona, paisa neh guh chah guh a kona pot thei talou um intin. Koitabang chu ju a kona, ju ngol thei lou hela Pathen toh kigamlat um intin. Koitabang chu khaini, koitabang chu beri, chule ganja, chukit le kani, jat chom chom hi mihem hi akibang pon, khantou akibang pon, chonset jong akibang poi. Tuna hi chonset nahen o chu. Hiche nahen o jing chonset chu, hichea kona chu nakilhep lha a, nahung potdoh phat bou le Jesu loupina namu bep ding ahi. Palm Sunday nikho a, mihon koimachan sangan amu poi, achunga toupa Jesu amui. Palm Sunday nikho kiti hi, Jesu loupina hin, eiho in Jesu loupina hin min, eiho kona mu, sangan a kona min Pakai loupina mu banga chu, nang le kei a kona, atahsan chate ho a kona hi Pathen loupina kimulang ding ahin, hiche kilah theilouna chu, Jesu ichung uva atou thei pon ahi. Tunia, hiche Pathen thungai ho jouse, sangan banga nahen o chonset thil kilhem dingin tuchung Palm Sunday hin Pathen in nakouvin ahi. Chonset thil atamin kaseidoh lou jong tamtah um ding ahi. Hilai tah a chu nung kilhep lhah teng le Pathen loupina namu ding, chuteng le Palm Sunday kiman lona chu hung um ding ahi. Kum danga, kum seh a kimang banga, Hosanna tia kisam a, skit show dan a, drama dan a, kimoh bol bol ahipoi. Mihon Jesu alamtona pau chu. Hichun, tuni nang le kei nong Jesu iti nalamto ding ham? Jesu loupina chu nanga, nachunga kilang ding hinam, nabol jouseu. Naneo jongle, nadon jongle, Pathen loupina ding jeng bol un. Houbung member ho, lamkai ho, nu le pa te ho jouse, tuni hin. Itahsa hinkho uva, lhagao hinkho uva, houbung sunga, insung uva, chonset bena von ho, chonset bena thil ho a kona kikhin kang le kilhamlha dingin Pathen eikouvin ahi, achaina keiyin taona mang kate. Pakai Pathen, Palm Sunday neimusah uva, Jerusalem a nahung lona pen, Jerusalem houin sut nasuhtheng dan thu neikihoulimpi tauvin Pakai. Tuni phat tah jong hin, chonset in ahen o a, chonset thil a kibang dan a, chonset thil neocha cha o dan a, nangma loupina mutheilou tamtah kalah uva, nahoubung sunga hin, kam gam tauve Pakai. Satan manchah, kahet lou kah uvin Satan in amanchah issue eibol tauvin. Hiche hin katahsan u asulhoi tan. Nangma loupina kamuna diuvin eidal tantun apang tan. Sangan khao a kona akilhep lhah a, nangma natoh a, mipi tamtah naloupina amu banga Pakai tuni jong hin, kasopite ho, houbung member ho jouse, soh banga ahenchah u, akanchah u, alhangai jing u, chonset thilha kona sutlhah le lheplhah aumna diuvin Pakai nathu hi mangchan lang. Palm Sunday kiti, ahibang tah kamanna thei diuvin, tuchung nathu nangman neipeh, neiphondohsah hi Pakai nachate a dinga, chonset khao a kona kilheplhahna, chonset nenbena von chu sutlhahna hung pang ta dingin, Pakai, chonset thil dalha joulou ho jousen dalhah theina, Lhagao Theng thahat nangman pe ding kataovin ahi. Aumna kona hung potdoh a, nathu hi angaina mun cheh uva, hoilai mun hijongle Pakai, mobile a hijongle, angai ho jouse lungthim a nangman thu nasei a, amaho dinga kisurrender na le kipehdohna nikho hi dingin kataovin ahi. Mihem hina a seikhel seival neingaidam in, nathu kiphongdoh kiseidoh jouse Pakai, mihem kamchang hi kithong jeng jona mang jongle, nathu hi mang louva, nachate ho dinga, nachate angai ho lungthim a nangman Pakai thu nasei a, gasosah tei a, athona kilesah lou dingin, ijakai a neimapuina ho kipa thu kaphon uva, maban kahinkho uva, Christian hinkho dihtah chonset toh kikhen theina lampia neipui ta diuvin, loupina jouse nangma hung chang dingin tin hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa min kataovin ahi. Amen. Pathen phatthei boh piu hen.